Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuh, sayğılı ve ürmetli musulmanlar! Rabbimiz Allahu Teala bizlerge Quran-ı Kerimni indirdi ve onıñ içinde bizim içün çoq faydalı adiseler ve hikâyeler bardır. Ve bugün sizlerge añlatıp berecegim hikâyeler hikâyelerden birisi bu İbrahim aleyhisselâmnen bağlıdır. Epiñiz bilgeniñiz kibi, Rabbimiz Allahu Teala İbrahim aleyhisselâmnı putlarğa tapınğan bir milletke peyğamber olaraq yolladı. Ve İbrahim aleyhisselâm o milletni tek bir Allahqa iman etmek kerek olğanını, yalnız Ondan yardım soramaq kerek olğanını, Oña ibadette bulunmaq kerek olğanını davet ete edi. Amma Onıñ milleti İbrahim aleyhisselâmnıñ davetini qabul etmediler, ep özüniñ putlarına tapınmağa devam ete ediler. Ve böylece bir kün İbrahim aleyhisselâmnıñ başına bir fikir kele. Ve bu Quran-ı Kerimde böyle ifade etile. Bismillahirrahmanirrahim. Ve tallahi leakidenne asnamakum ba'de en tuvellu mudbirin. Allahqa yemin etem ki, sizler bir kün ketkeniñiz vaqıt, men siziñ putlarıñızğa öyle bir oyun oynarım, dey. Ve böylece bir kün İbrahim aleyhisselamnıñ milleti bayramlarından birisini qayd etmek içün qırlarğa keteler. Putlarnıñ yanında iç bir kimse qalmay, özleri yalnız qalalar. İbrahim aleyhisselam bu fursatnen faydalanıp, qoluna bir balta ala, bara putlarnıñ epsini param-parça yapa. Tek bir dane büyük putnı qaldıra. Onıñ omuzına da baltanı asıp qoya. Ve bu böyle ifade etile. Vecealehum cüzazen illa kebira, illa kebiran lehum leallehum ileyhi yerciun. İbrahim aleyhisselam putlarnıñ epsini param-parça etti. Ve belkim ondan sorarlar dep büyük bir putnı qaldırdı. Ve İbrahim aleyhisselamnıñ milleti özleriniñ qayd etken bayramlarından quvana-quvana qaytalar, soñ köreler ki, putlarnıñ episi param-parça olğan. Qalu men feale hâze bi âlihetinâ innehu leminez-zâlimîn. Bizim bu putlarımıznı kim param-parça etti? Kim olarnı sındırdı? Nasıl zalim adam bunı yaptı? degen bir sualge daldılar. Qalu semi'na feten yezkuruhum yuqalu lehu İbrahim. Bir İbrahim degen adlı yaş yigit bar. O er vaqıt bizim putlarımızğa qarşı çıqa edi. Tek bir Allahqa tapınmaq kerek olğanını, Oña inanmaq kerek olğanını ve yalnız Ondan yardım soramaq kerek olğanına davet ete edi. Bizim putlarımıznı O sındırğandır, Ondan soramaq kerekmiz, dediler. Qalu fa'tu bihi ala a'yunin-nasi leallehum yeşhedun. Qana, ketiriñiz onı bizim yanımızğa. Ketiriñiz ve bütün insanlarnı çağırıñız. İnsanlar şaat olsun, nasıl biz bizim putlarımızğa qarşı çıqqan insannıñ cezasını berecemiz. Ve böylece İbrahim aleyhisselâmnı ketireler. Bütün insanlar toplana. Ve olar, Qalu, a ente fealte hâze bi âlihetina ya İbrahim? Ey İbrahim! Bizim ilâhlarımıznı, bizim bu putlarımıznı sen sındırdıñmı? Qana ayt? dep soradılar. İbrahim aleyhisselâm ise, Qâle bel fealehu kebîruhum hâzâ, Yoq ya, men onı sındırmadım. Ana, bunı yapqan büyük put, fealehu kebîruhum hâzâ, Köresiñiz, o tek bir özü qalğan. O onı sındırdı. Sizler tek oña degil de, başqa putlarğa da tapınğanıñız içün o künledi ve sındırdı. Fes'elûhum in kânû yantıqûn. Sorañız olardan, aytsınlar sizge kim bunı yaptı. Ferace'û ilâ enfusihim feqâlû innekum entumuz-zâlimûn. Soñrası ise olar biri-birlerine baqtılar, ebet, laf etip olamağan. putlardan bizler nasıl yardım soraymız? Bizler nasıl olarğa tapınamız degen bir tüşüncege qaldılar. Amma bu tüşünce çoqqa devam etmedi. Kene özlerine çevirildiler. Thumma nukisu ala ruusihim. Soñra ise başları kene çevirildi. Laqad alimte ma haulâi yantiqun. Ya sen bilesiñ de, olar iç laf etip olamağanlarını. Neçün sen bizlerge böyle aytasıñ? dediler. Qâle efeta'budûne min dûnillâhi mâ lâ yenfa'ukum şey'en ve lâ yedurrukum? İbrahim aleyhisselâm ise olarğa, Ya sizler Allahtan ğayrı sizlerge iç bir yardım etip olamağan, fayda bermegen, bir zarar da berip olamağan putlarğa sizler nasıl tapınasıñızlar? Uffil lekum ve lima ta'budune min dunillah efela ta'qilun Yazıqlar olsun sizlerge! Yazıqlar olsun sizlerge, sizler laf etip olamağan putlarğa, sizlerge iç bir yardım berip ya da zarar berip olamağan putlarğa sizler tapınğanıñız içün. İç aqılıñıznen tüşünmeyceksiñizmi, dey. Efela ta'qilun İç aqılıñıznen tüşünmeyceksiñizlermi sizler? Qalu harriquhu vansuru alihatakum in kuntum fa'ilin. Ve böylece aralarından bazıları köreler ki, olar yutquzalar. Yutquzalar ve aytalar, Ey insanlar! Sizler özleriñizniñ putlarıñıznı qorçalamağa isteseñizler, yaqıñız o İbrahimni. Harriquhu, yaqıñız onı ve özüñizniñ putlarıñıznı qorçalañız! Dediler. Böylece, İbrahim aleyhisselamnıñ milleti onı yaqmağa qarar aldılar. Öz putlarını qorçalamaq içün. Büyük bir ateş yaqtılar. O ateş o qadar büyük edi ki, o qadar sıcaq edi ki, insanlar oña yaqınlaşıp olamaz ediler. İbrahim aleyhisselamnı bağladılar. Atmağa isteyler, amma yaqınlaşıp olamaylar. Bir katapulta yaptılar. O katapulta vastasınen İbrahim aleyhisselamnı ateşniñ ortasına attılar. İbrahim aleyhisselam ateşniñ ortasına tüşti. Amma ateş oña iç bir zarar bermey. Ne içün bilesiñizmi? Çünki Allahu Teala böyle buyura, Qulna ya naru kuni berdan ve selamen ala İbrahim. Biz ise ateşke ayttıq, Ey ateş! Sen İbrahimni yaqma. Sen İbrahimge yımşaq ve salqın ol dep buyurdıq. Ve böylece ateş İbrahimni yaqmadı. Ateş İbrahimge salqın oldı. İbrahim aleyhisselâm o yaqıcı ateşniñ ortasında özüni raat duyar edi. İbrahim aleyhisselâm ateşniñ içinde Rabbimiz Allahu Taalâğa secde etip, Oña hamdü senalar bildirdi, yani Oña şükür etti. Ve aradu bihi keyden fecealnâhumul ahserîn. Olar İbrahimge zarar bermege istediler, amma bizler öyle yaptıq ki, özleri zararğa oğradılar, dedi Rabbimiz Allahu Teala. İşte, sayılı cemaat, bu hikâye, yani Quran-ı Kerimde bizlerge ifade etilgen bu hikâye bizlerge neni ögrete? Birinciden, bu dünyanıñ tek bir sahibi olğan Allah. O birdir, Ondan başqa ilâh yoqtır. Bu bir. Ekincisi ise, Allahqa davet etkenimiz vaqıt, tek aqılğa esaslanıp davet etmemiz kerek. Yani davetimiz aqılğa esaslanması kerektir. Bu eki. Üçüncisi ise, cesur olmaq. Yani aqiqatqa davet etkenimizde, Allahtan ğayrı iç bir kimseden ve iç bir şeyden qorqmamaq kerekmiz. Bu üç. Ve dörtüncisi ise, eger de bütün insanlar toplanıp, bizge ya da bir de birimizge zarar bermege isteseler, biliñiz ki, Allahnıñ izni olmadan zerre qadar zarar berip olamazlar. Allah cümlemizden razı olsun, Allah bizlerni doğru yoldan ayırmasın. Allahnıñ selâmı ile oluñız.